the Kanjo, a 7.68-kilometer long loop of connected highways that encircle the city of Osaka. For most, it's their daily commute. For some, it's another noisy highway that runs through the middle of their neighborhood. But for the Kanjōzoku, it's the loop, where friendships and rivalries are formed. Welcome to their automotive playground. Culture. 大阪関西の文化そのもの、いろんな車だけじゃなく、いろんな人とのつながりだとかっていうのがずっと何十年にもわたって受け継がれてる場所なんで。The Civic is as much a part of Kanjo culture as the highway loop itself.The Kanjōzoku explain why, out of the abundance of cars Japan is known for, this little economy car from Honda became their weapon of choice. シビック魅力やね。速い、よく止まる、よく曲がる。まあ僕らももともとその FR の例えばまあ86レビンとかあんなも乗ったけど、もうこれはもう乗ったらもう病みつきになってまう車やねだから。魅力のある車やね、ずっとシビックを見てきたわけですけど、乗って初めて分かったのがやっぱりあの VTEC エンジンすり抜けに必要なクイックさ、それでその格上の車と、勝負できるっていう部分がやっぱりやる。どうしてシビックなんですか？シビックは阪神高速は環状はもう一般車も多くて、その中でもすり抜けしやすい、車の幅が短いから走りやすい。一番シビックにしかない魅力があります。ルーツは結局大阪関西鈴鹿サーキットがある。鈴鹿サーキットっていうのは昔からシビックのワンメイクレースがずっと行われているところで、もともとその要はシビックのワンメイクかっていうのを環状に持ってきたっていうのが一番最初だから、結局関西ですごいその JDM リアル JDM っていうのは、まあ、発信は全部関西で、日本全国で言ってもこれだけシビックホンダ車が盛んなのは関西なんですよね。Originally used to reference products coming out of Japan, the term JDM now largely refers to Japanese automotive culture and style in general. The Kanjōzoku, however, beg to differ. 今、表に出ている JDM と呼ばれるものはリアル JDM じゃない。今のその流行りの JDM っていうのは USDM がミックスされてる。要はアメリカの人たちが日本のものをこういいものを取り入れていただいた上で、それがまた日本に帰ってきてる、それを見て日本人が真似をしてる。だから結局 JDM と呼ばれてバーッと広がって若者たちがやってるものっていうのはちょっと違った JDM であって、いや我々が築き上げてきたもの、我らの先輩たちが築き上げてきたものっていうのが、あのいわゆる JDM、 リアルな JDM っていうのは昔からずっと変わらず感情のスタイルだと思います。関西大阪で感情っていうのが作り上げてきた文化っていう部分であって、Racing on the Kanjo, or any public road for that matter, is dangerous and highly illegal. Civilians and police drive this highway all the time. Despite all of this, why do the Kanjōzoku continue to run the loop? 先に何かがあるって言うんではないけども、まあ、もうじっと知られへん。とにかく、まあ、車好きやし。走りたい時に走れるし、スピード出せる。ほんで知らない車とか知らない運転手でもこう走って、その言うたら勝負できて、昔はこう走よそと走ったら喧嘩になったけど、今はもう切磋琢磨こう走るのを
あの頑張ってこうみんなで競争して、ほんで、最後にありがとうとか言って、そんな感じで好きやから周りがそんなばっかり、まあみんな若い子もやったらええのになとか思いながら、まあいつも俺らはいつもちょっと、まあ、まだやってる感じですね。走ってる時が一番、楽しいし、頭の中がもうドーパミン爆発します。これってもうぶっ飛んだこと言っていいですか？どんな薬物よりも痺れる。あ、もういつも感情上がるときはもう今日生きて帰れるかな、楽しいですね。Many of these 感情族 have been running a loop for decades. One explained what it would take for him to retire and who would continue to keep the legacy aliveそれは今、の自分たちの下の世代がきちんとまたその下の世代にリアル JDM を伝えることができるようになった、その時が僕らが走るのをやめる時、危険を犯しながら社会的名誉を危険にさらしながら走るっていうのはやっぱりその伝統、僕らは上の人たちから受け継がれてきて教えてもらったその伝統を下の人間たちに伝えていくやっぱ使命が